Azul, ssalamu ɛlikum. Newwi-d ameslay i lvidyu-nni iɛeddan ɣef lhijra n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yebda i Mekka, Lmadina Lmunawwara. Nehder-d ɣef 3 ayyam-nni yeqqim i ɣar Tur. Nehder-d ɣef lmuɛǧizat i yeḍran i ɣar Tur. Nenna-d beɛd 3 ayyam, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Abu Bakr Ṣṣeddiq, d akked lgid-nni umi qqaren Ɛebdellah ben Urayqiṭ, d akked yiwen uxeddam n Abu Bakr Ṣṣeddiq, ṭṭfen abrid-nsen ar Yetreb. Deg ubrid, la leḥḥun ar Yetreb, ufan kra iqiḍunen, qerrben ar yiwen uqiḍun i ten-id-iqerrben, ufan yiwet n tmeṭṭut teqqim rrif uqiḍun-nni, qqaren-as Umm Ɛbed, tmechur s yisem-agi deg tektabin n umezruy. Umm Ɛbed, wwḍen ar dinna Ṛṛasul d imeddukal-is, ruḥen ɣur-s, nnan-as: "Yella kra tesɛiḍ n waman, uyefki, lmakla, ad ɣ-tt-id-tzenzeḍ?" Tenna-yasen: "Lukan yella kra sɛiɣ, ili kunwi d inebgawen-iw. Aseggas-agi d aseggas n lqeḥṭ, d aseggas n laẓ, القوم مرملين مسنتين." Murmalin, yeɛni ḥaca rrmel i yellan deg iqiḍunen-nsen, musnatin, ssana, men makin waɛraben ssana, ssana meɛnaha d lqeḥṭ, d laẓ. Le contraire n ɛam, ɛam d aseggas n rrbeḥ. Tenna-yas: "Akka ma tettwalim dagi, ḥaca laẓ ara tafem, ikkessel iḍarren-is deg iqiḍunen-nsen, ulac win izemren ad yerfed wayeḍ. Walakin, ruḥet ar umeqqran lqewm, winna ahat ad tafem ɣur-s ayagi teṭṭalabem." Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isiked akkagi ar ṭṭerf uqiḍun, iwala yiwet n taɣaṭ. Taɣaṭ tettraḥ deg-s lmut. Iberdiyen-is tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ. I laẓ, i ḍḍɛafa. Inna-yas i taɣaṭ-inna: "Acu teḥkayt-is?" Tenna-yas: "Tagi teggra-d ɣef tqeḍɛit iruḥen ad teks, xaṭer ur tezmir ara ad telḥu. Ala tettwaliḍ deg-s, la tettmettat." Inna-yas: "Yella kra uyefki tesɛa tamɣart?" Ah, inna-yas: "La tettwaliḍ taɣaṭ am tagi, ata ad d-tiniḍ ma yella kra uyefki tesɛiḍ deg-s." Inna-yas: "Xas ad tt-id-ẓẓgeɣ." Tamɣart teɛǧeb. Tenna-yas: "Acu ara teẓẓgeḍ taɣaṭ am tihidak? Ala tettwaliḍ deg-s la tettmettat." Inna-yas: "Ma xas ad tt-id-ẓẓgeɣ." Tenna-yas: "Ẓẓeg-itt-id, ma tella kra ad teẓẓgeḍ." Tenna-yas: "Attan ɣur-k, ẓẓeg-itt-id." Isawel-as i taɣaṭ-nni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, islufuy-as ɣef umgarḍ-is, islufuy-as kamel, islufuy-as ɣef tmaẓagt-is. Cwiya akkagi kan ami walan taɣaṭ-nni tettarra-d ifeẓ. Lmal ma yettarra-d ifeẓ, meɛnaha yerwa. Cwiya akken kan diɣen walan tamaẓagt-is diɣen teččur d ayefki. Tcuf. Inna-yas: "Tura awi-yi-d abɛaḍ iqeddḥen." Tewwi-yas-d aqedduḥ meqqer. Besmellah, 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 atan yeččur uqedduḥ-nni. Tura, imaginez anwa ara yeswen d amezwaru. Ṛṛasul d irgazen-agi usan-d di ssfer i ṣṣeḥra u caylellah. Lḥamu, rnu-yas ssfer. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam izwar i tmeṭṭut-nni. Aha, tenna-yas: "Swet kunwi d inebgawen, kunwi d imsafren, kunwi." Inna-yas: "Xaṭi, a sew kemmini." Teswa tmeṭṭut-nni, ad rnu sew, rnu sew, rnu, armi d ayen terwa. Umbeɛd anwa yeswan? Yefka-yas i ixeddamen, i widak i yeddan daki, Ɛebdellah ben Urayqiṭ, akked uxeddam-nni n Abu Bakr Ṣṣeddiq, akked Abu Bakr Ṣṣeddiq. Swet, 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 swan, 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 iqqaren-as: "Rnut, rnut, rnut, armi d ayen." Rwan. Imar, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeswa d aneggaru. U yeǧǧa-d yiwet n lhedra: "ساقي القوم آخرهم." Yeɛni, win ara yesserbin i lɣaci, d lmakla, d aman, d lgazuz, d lfakya, ayen ara tesserbiḍ i lɣaci, win akken ara yesserbin, yenna-yak: "ساقي القوم آخرهم", d netta ara yeqqimen d aneggaru, ur yettwir ara deg yiman-is. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi yeswa dayen, swan akk widak ukud yedda, teswa Umm Ɛbed, iruḥ yewwi aqedduḥ-nni ar taɣaṭ-nni, iɛawed besmellah, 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 yeččur uqedduḥ-nni d ayefki, ɛafwan. Yeččur uqedduḥ-nni d ayefki, yefka-yas-t i temɣart-nni, nutni kemmlen abrid-nsen ar Yetreb, deg ubrid diɣen teḍra-yas lmuɛǧiza, ad tt-id-neḥku i lvidyu d-itteddun. Argaz n temɣart-agi umi qqaren, tamɣart-agi Ummu Mɛbed, argaz-is Abu Mɛbed. Yewweḍ-d tameddit, inher tiɣeṭṭen-is, Ruḥ, tiɣeṭṭen ruḥent ar tegrurt, ikcem netta ar uqiḍun-nni, ad yaf aqedduḥ yeččur d ayefki. Argaz yetɛeǧǧeb. Yenna-yas: "Ya Uma Maɛbed, ansi lxir-agi? Kra n lqawm yellan dagi, ur izmir ad irfed wa." Yenna-yas: "Nekkni nesɛa." Tenna-yas: "Iɛedda-d yiwen urgaz n lbaraka, yeslufuy-as i taɣaṭ-inna, iqqar kra akken lehdur, yeččuren iffan-is d ayefki, yeẓẓeg-itt-id. Swiɣ nekkini, swan, iswa widak ukud i d-yedda, iswa netta, iɛawed yeččur-iyi-d wagi, kemmlen abrid-nsen ar Itreb." Yenna-yas: "Waqila, waqila, waqila, wellah ar d wagi ɣef i tettḥewwis Qurayc. Ad smektiɣ Qurayc tefka-m ileɣman i win Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ya yemmut, ya yedder." Yenna-yas: "Wellah." Ttgallan akka i lweqt-nni qbel lǧahiliya. Yenna-yas: "A lukan i t-id-leḥqeɣ, ar dduɣ akid-s." Yenna-yas: "Weṣf-iyi-t-id kan." Tweṣf-as-t-id Ummu Maɛbed, yiwen n lweṣf ulac wi iweṣfen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akken i t-tewṣef Ummu Maɛbed. Am akken d l'appareil à photo. Ahat ad nexdem avidyu ɣef lweṣf-agi. Asmi tsellek, yenna-yas: "Swaswa d wagi ɣef i tettḥewwis Qurayc. Lukan i t-id-leḥqeɣ ad dduɣ akid-s ar wanda yetteddu." Kra n wid iketben amezruy n ssira nnabawiya, nnan-ak Abu Maɛbed, lak d tmeṭṭut-agi-ines, Ummu Maɛbed, tebɛent Lmadina Lmunawwara, kecmen i lislam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi ikemmel abrid-is ar Yatreb, ḍrant-as kra n lmuɛǧizat. Lak d yiwen umi qqaren Suraqa bnu Malik. Lmuɛǧizat, teẓram, d ayen ur nezmir ara akka tura ad ikcem i lɛaqul-nneɣ. D ayagi ara d-neḥku i lvidyu i d-iteddun. Tanemmirt, qqimet di lehna d talwit. Salam ɛalaykum.